Mavuto a mmanda. Zina la Mulungu wachifundo wachisoni. Malingana ndi chiphunzitso cha Chisilamu, pamene umasiyana mzimu ndi thupi nkutchedwa imfa, ndi kupanga mwambo onse zosatira ndi zoti limatengedwa thupi ulendo wakumanda, ndipo mzimu ochita zabwino umakuwa nkumanena kuti ndifulumizitseni ine. Mawu awa umayankhula mzimuwu pozindikira kunena kuti ndithu kumene akulowerako kumakhala zabwino zokhazokha, pomwe amene amapanga zoyipa nayenso amakuwa mawu onena kuti mukundipitisa kuti ine, mukundipitisa kuti ine. Zonsezinso chimozimozi mzimu umakhala utanunkhisa za mavuto amene ukakumane nawo m'manda. Pambuyo popempherera maliro, chimasatira ndi kuyika malirowa m'manda, ndipo dzenje limayitana nati, ine ndi dzenje la mdima, ine ndi dzenje la wekha, ine ndi dzenje la doti, ine ndi dzenje la mpusi. Malinga ndi hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama idapitiriza kunena kuti pamene anthu amamaliza kuyika munthu uja m'manda, onse amabalilika ndi kumusiya munthu uja yekha m'manda muja, ndipo kumabwera mzimu mwa iye nkubwereranso moti mpakana iyeyo amamva zonse zimene zimamveka ndi anthu, zonse zimene zikuyankhulidwa iye amakhala akuzimva. Kenako kumabwera angelo awiri omwe mayina awo ndi Munkar komanso Nakir. Amamuzunsa pamene wagona paja ndi kumukhazika nkukhala chokhala. Apatu tikutanthauza kuti kwabwera mzimu wabwerera muthupi muja, ndipo munthu uja amabwereranso kukhala wamoyo, koma izi zimakhala mu moyo wina wachilendo omwe ndi umoyo wa m'manda. Kotero kuti ngakhale mutapita kuti mukafukule mukapezabe thupi lija lachifereni mmene mudalisiyira, chifukwa chonena kuti inu mudakali mu moyo womwe munthu uja wasiyana nawo, pomwe iyeso pano ali ndi moyo wina umene uli wachiwiri. Kenako amayamba kumufunsa mafunso. Ngati ali munthu weniweni okhulupirira Msilamu amayankha motero, kodi mbuye wako ndi ndani? Ndipo munthu uja amayankha kunena kuti mbuye wanga ndi Allah. Kenako amafunsanso kunena kuti kodi chidali chiti chipembedzo chako? Ndipo munthu uja amayankha kunena kuti chipembedzo changa chidali Chisilamu. Kodi ni munthu uti yemwe adatumizidwa kwa iwe? Ndipo iye amayankha kunena kuti adali mthenga wa Allah, ndipo ine ndidamukhulupirira. Anakuziwisa zotani munthu ameneyi? Adandiphunzitsa kuwerenga buku la Qur'an la Allah, ndipo ndidakhulupirira ndi kuvomereza zonsezo. Ndipo kenako ngelo uja amayankhula kunena kuti wapambana mayeso. Ndiye kumasegulidwa kukula kwa manda ake mpaka na kutalika kwa kufanana ndi pomwe kumalekezera kuona maso. Ndipo kumamveka kukuwa kuchokera kumwamba mawu onena kuti walina zoona kapolo wanga, muoneseni janna ndipo musegulireni makomo ake. Kenako kumafika munthu okongola maonekedwe kwambiri, onunkhira kwambiri, ndipo iye amayankhula kwa munthu uja kunena kuti inetu ndi zintchito zako zabwino zomwe unali kugwira. Sopano kafiri. Chimozimozi amabwera angelo awiri, koma amakhala ali aukali, oneka ndithu moyipidwa, nkumukhazika munthu uja nkumamufunsanso mafunso chimozimozi kuti mbuye wako ndani? Ndipo munthu uja pozindikira kunena kuti pano pa dziko lapansi amangozikhalira, samapemphera, samaziwa kuti ali ndi mulungu wake, anali munthu osusa nthawi zonse, ndipo iye amayankhula kunena kuti sindikuziwa. Ndipo amamufunsa kuti chipembedzo chako ndi chani? Komatu abale ngakhale munthu uja anali munthu omapita ku mzikiti, koma chomwe amapanga asakuchiziwa, ngakhale amaziwa kuti Chisilamu ndithu ndi Allah, mtumiki wake ni Muhammad, koma ngati ntchito zake zidali zosachita bwino akakanika kuyankha mafunso ophweka ngati amenewa. Ndipo akakamfunsa za chipembedzo munthu uja akayankhula kunena kuti ine sindikuziwa. Ndipo mtumiki wako adali ndani?
iye akayankhulanso kunena kuti ine sindikuziwa. Ndiye zimanenedwa kwa iye, sudawerenge mabuku komanso sudaphunzire? Ulibenso mwayi woti tingakufunse mafunso ena. Ndiye amayambika tsopano mavuto. Kumayitanidwa kuchokera kumwamba kuyankhula kunena kuti wabosa uyu, muonesereni malo ake ku Jahena. Kenako amammenya ndi chitsulo abale, chitsulo choti Atate amenye nacho phiri, akuti lingatikitike lonse ndi kukhala dothi lokhalokha. Ndiye amanthimikiza pansi mpakana munthu uja amalowa pansi, kulowa pansi mpakana 70 years akupita pansi. Ndiye amakuwa mpakana china chilichonse cha moyo chimamva kukuwa phokoso la mmanda lija, kupatula anthu ndi majini amenewo pa nthawi sanapasidwe mwayi okumva za anthu amene adamwalira. Ndipo Mulungu amamubweresanso mmanda muja ngati poyamba, kenako amammenyanso. Manda aja amamfinya ponena kuti sakufuna kuti asokonezedwe chikhalidwe chawo mmene adaliri koyambirira chifukwa chakubwera kwa iye. Ndipo zimanenedwanso kachikena kunena kuti mfinyeni, ndipo dothi lija limamfinya munthu uja kotero kuti nthiti zimakumana. Ndiye kumatulukira kwa iye chinjoka chachikulu kwambiri chimene zina lake ndi Shujaul Akrau, kumasulira kuti ndi champhamvu kwambiri komanso chokanda. Maso ake ndi moto ochokera ku Jahena, chizikati chikakuyang'ana ndi kumakuwaula ndithu, kutanthauza kuti uzikapsya chifukwa cha maso ake kungokuyang'ana. Chizisakutafuna nyama kuchokera mutu mpaka na kumatsika, ndipo chikamaliza iwe utasala mafupa okhaokha osafa uzikabwereranso ngati mmene unalili koyambirira, chizikakhalabe chikukutafuna, ndipo moyo wa mmandawo nkungokhala umenewo. Mbale, kenako kukabwera munthu onunkha onyasa m'maonekedwe, ndipo azikanena kwa iweyo kunena kuti ine ndi zintchito zako zoyipa zonse zimene udali kusonkhanitsa pa dziko lapansi. Taonani, kodi mupanga mpaka liti machimo? Kumachita khomo la manda anu ndi loyasama kumene liliko. Ndi ndani azakupulumuseni? Kodi mudakalimbanabe ndi moyo ochepawu? Kodi sungazipangire malo ako ku Janna?